Guys, kainan na guys, luto na to guys. Ayan o. Nangkayan guys na may spinach, na may malunggay. Tawag dyan na curry, langka. Guys, doon tayo ng nangka curry. Okay. Alugbate and malunggay. Ayan o. Yes. Vegetarian tayo guys. Punan mo dito yung makulo. Guys, lapit na maluto guys. Lapnoy ne, lapnoy. Dilin na itong gamit. Pakialam kain ako nilalagay. Oh.